facere hoc novum genus pediculorum. Sunt confessiones velim loqui sine censuris et de multis rebus et cogitamentis instantibus quae me tenent et efficiunt ut non nihil oppressionis sentia in meo animo. Ergo, incipiamus. Iam dudum maneo hic intenesia nihil itinerans, sic iui in Oklahoma. Volo credere hanc esse causam tristitiae, quae aliter vere deficio causa tristitiae. Et timeo. Mox itinerabor, volo ire in Arizonam pro nativitate, illic manebo unam septimanam et dimidiam. Multum placebit fortasse, est in meis cogitamentis, quae sum satis anxius et vexatus nuper, quae puto me diutius iam manere intenesia, sine itineribus gratis, sed ende timeor ursus nihil mutatum iri post iter proximum, et ni quid mutabitur, quid agendum erit. Spero esse illud. Alia causa timendi est, vere non valeo cogitare reditum in Italiam. Staliquid quod vere cogitare debeo et parare, sed ut nunc nullo pacto valeo cogitare iter in Italiam actum, quia erit dolor redire in Italiam, et quia multa mutata sunt, dum ad sum in civitatibus foederatis multi mortui sunt homines. Ergo, vere non est animus ire, non est animus ire quia timeo vere me maximo traumate affici. Affectum iri, dicendum. Hic sentio me non habere comites quibus cum loquar, devaris rebus, et de re naturali, non valeo loqui quia omnes hic sunt illi protestantes qui negent rem naturalem esse veram, dicunt omnia esse sicut narrantur in Biblis. Et vere deficio illis hominibus, etiam illi qui minus permanent in vetere foedere nihil hominus sunt, non in meis cogitamentis. Ego amabam loquide physica, amabam loquide novis repertis astronomicis, hic nemo loquitur de hisceribus, hic in meridiana tenesia, in meridiana civitate Americana volevam dicere, non sum in meridiana tenesia. Sum satis oppressus. Vere est locus in quo difficulter loqui possumus de multis et de aetate terrae, si quis dicitam, terra est 4 miliarda annorum, est ut scandalisare. Nescio. Sum Europaeus, o Europaei semper facile locuntur de re naturali, Americani meridionales non hoc est. Et respicio et recolo
scolo, sed difficulter, aliquantum difficulter. Ergo hac ora vespertina curis variis opprimor. Ita ut quere deficia voluntate agendi, quid agendum nunc potest esse, quid agendum nunc, pellicula spectanda, liber legendus, sic se tende mens mea palatur, vagatur, et anxietate afficitur. Sic, nunc satis est.